peidio o ran sgrennu adnoddau enghraifft neu sgrennu storiau am treftadaeth ni. Bod yn neud synwyr bod bobl ifanc eu hunain yn ysgrifennu hwnna, achos mae'r llais wedyn yn fwy authentic, yn well at y cynulleidfa sydd targed sydd gyda ni. Ond hefyd un ffactor sy'n amlwg yn ein mudiad ni, ni'n cael nifer iawn o wirfoddolwyr, a mae canran hwnna hefyd wedyn ni yn newid mewn i staff. Ac un elfen swn i'n awgrymu ydy bod chi'n cael jargon buster, person sydd yn person ifanc yn ystafell, sydd yn neud yn siŵr bod pawb yn unrhyw cyfarfod yn deall bob dim sy'n mynd ymlaen. Mae gwirfoddolwyr ifanc yn gallu dod ag ni a persbectif newydd a gwahanol i beth i ni'n gallu gwneud fel tîm. Sut mae bobl ifanc wedi bod mor allweddol yn Gwerin y Coed ar bob un lefel.